Пӗтӗм тӗнчери ача кунне халалласа Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ ятарласа профилактика рейчӗ ирттерет. Ӑна йӗркелеме сӑлтавӗ пысӑк. Кӑҫалхи вун уйӑхра республикӑра ачасемпе ҫыхӑннӑ 200-е яхӑн авари регистрациленӗ. Пилӗк ача вилнӗ, 204-шӗ аманнӑ. Ҫавӑнпа асӑрхаттару ӗҫӗ пирки полицире самантлӑха та манмаҫҫӗ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Хура кӗрхи кунсене шӑпӑрлансене ҫул ҫине асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутатакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тум ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Кун пирки полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейд вӑхӑтӗнче каласа парӗҫ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ пулать. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсемпе вӗсене пулӑшакан ҫамрӑксем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем валеҫӗҫ.